Ce samedi 3 septembre, un jeune homme a demandé sa copine en mariage lors du concert de Booba. Une séquence touchante qui n'a pas manqué de faire réagir. Ce samedi 3 septembre, le duc de Boulogne a envahi le Stade de France. Au total, plus de 80 000 personnes étaient présentes pour assister à son concert. Un événement qui semble avoir conquis les fans de l'artiste. Pour cause, Booba a tout misé sur l'émotion. En plein show, le rappeur a même fait monter ses deux enfants sur scène. La fille de B2O en a d'ailleurs profité pour s'emparer du micro afin d'interpréter le titre « Petite fille ». Une fois la chanson terminée, Luna a lancé un joyeux « Bonjour la France ». Avec un charmant accent, un accent qui a fait le bonheur des spectateurs. C'est le « Bonjour la France », le plus mignon que j'ai jamais entendu. Tu peux être fier de ta fille Booba, elle est incroyable. Luna au Stade de France de Booba, si ému. C'est dans cette situation que tu vois l'amour d'un père, c'est important, pouvait-on lire sur les réseaux sociaux. Fier de la performance de son petit bout de chou, le rival de Magali Berda a alors tenu à remercier ses fans tout en racontant une anecdote hilarante sur son compte Twitter. Merci à tous pour cette soirée. Vous nous avez donné la force d'y arriver, c'était votre soirée, pas la nôtre. Toute l'équipe vous remercie. Vous êtes les meilleurs. Ma fille m'a demandé s'il y avait un plus gros stade. J'ai dit non ma chérie, c'est terminé. On a fini le jeu, she said yes. Si Luna a fait le show aux côtés de son papa, une autre scène touchante a eu lieu au Stade de France ce samedi 3 septembre. Cette fois, dans le public. Tandis que le duc interprétait, Grain de sable, en feat avec Elia, un homme a demandé sa copine en mariage. En voyant la bague, cette dernière a immédiatement fondu en larmes avant d'accepter. Une séquence qui restera dans les annales.